Hi guys, it's me again, Faith. It's Faith again. 皆さんこんにちは、こんばんは。おはようございます。Faith です。So let me tell you about the last 2 days of my wife, Marilyn. 妻の最後の2日間についてのお話をさせてください。So, I'm sorry, but I'm going to be speaking in English and Japanese again.And I'll promise to keep it short this last time. ですいません、皆さん、毎回の動画がすごくなくなってしまって、英語と日本語で話してるからだと思うんですけど、これで最後になると思います。で、今回すごく短く話していきたいかなと思っています。So originally, I was hoping this to be very short, but there's so much more I wanted to talk about every time. It kept getting longer and longer. And I think some of it is hard to follow. So,After today, I'll make a more organized version and English and Japanese separately. So in the future, if you want to hear the more organized version of my wife's fight against cancer, please watch them later on. But if you want to study Japanese and English, maybe you can use this to study.で、この後、今日で終わると、一通り終わると思うんですけど、ちょっともともとは、近況報告は、すごく短くできると思ってたんですけど、毎回やるたびにどんどん話したいことが出てきてて、長くなっていきました。で、話すことのね、整理もしてなかったんで、ちょっと聞きづらい、分かりづらい箇所もあったかと思うんですけど、今回これで短くして終わりにして、で、その後、今度はちゃんと言いたいこととか全部書いて、しっかりまとめてからもう一回動画を撮り直そうかなと思ってます。で、英語と日本語を別々にして作ろうと思ってるんで、ぜひ、もっとちゃんとした、しっかりと、整理されているものが見たい、聞きたいという人は、ぜひそちらを今後参考にしてください。で、英語を勉強したいという方は、両方見てもいいかなと思います。Okay, so let me give you the let me talk about the final 2 days. So as I talked about it in the last video, the hospital has a special service called residency, and we were going to move into that resident rooms, and we were going to do it on Thursday, but we decided not to because my wife's mother was concerned about how it didn't have a nurse call buttons. So she was concerned that something might happen in the nighttime, so she didn't want to take it. She didn't want to take the risk, and we decided not to receive the service. で、ちょっと前の動画でも話したんですけど、その病院にレジデンスというサービスがあって、病院の上に住むことができる。で、ただ、妻の母が、私の義理の母が、ナースコールがないということで、ちょっとすごく不安を感じられていて、で、ちょっと何かあった時に困るんじゃないのかなということで、一度そのお話をお断りさせていただきました。So that was Thursday, and she had a hard time that night, and the morning came, and I got a call.From the doctor of the hospital. He was actually the owner of the hospital. And I was invited to his office and talk to him. And at first I had no idea what he was going to talk about. Maybe he was going to tell me that my wife is in a critical condition. I don't know. But I went to talk to him. で、次の日、木曜日の夜、前回の動画でも話しましたけど、すごく辛そうで、金曜日の朝になったら、院長先生から、ちょっとお話があるから来てくださいと言われました。で、僕、最初に何のことかわからなくて、彼女の状況がかなり厳しいということを言われるのかなとか思いながら、彼の部屋に、院長の部屋に来てということだったんで、部屋まで行きました。So when I went to his room, he told me that there was actually a COVID-19 outbreak in the hospital. で、びっくりしたのが、その院長さんに会いに行ったら、コロナがね、暴発しましたという報告を受けて、で、もう
3部屋、4部屋ぐらいからコロナ陽性の人たちが出ましたっていう報告を受けたんですね。And doctor said there were at least 4 rooms with COVID-19 patients. 4 rooms with the patients who were infected with the COVID-19. And thank God, fortunately, my wife wasn't infected and I wasn't infected. で、感謝することに、私の妻も私も、陰性でした。So, the doctor said, I have 2 choices. Maybe not really 2 choices. He told me what to do. Okay, so he said, from now on, they are not going to allow anyone to visit their patients. And he said he will let only me to stay. He'll let only me to stay. Under some conditions. He said that I could stay only if I stay in the room and never step out. And he said that he's going to provide portable toilet bathrooms, portable toilets, so that I could use them for toilet. And nurses will come and collect them if I leave them by the door. And he asked my wife's mom and everyone else to leave and come. Right? And so he said that if you really love your wife, you're gonna make a commitment and not to leave the rooms. And if she gets infected with COVID-19 this time, she will probably die right away. And that's what he said to me. で、院長先生からお話、ご提案を受けて、で、それが、もう今後、病院はもう誰も面会をさせないつもりですと。もう今までは短い面会とか、家族だけとかだったら大丈夫だったらしいんですけど、もう今後は一切外部の人を入れない。で、コロナが落ち着くまでその方向でいきますということで、で、あなたにだけ、ね、私にだけ、妻の夫として、病室から一歩も出ないのであれば、いてもいいよと。で、簡易トイレを用意させるので、そのトイレはそれを使って、もう部屋のドアの外にそれを置いて、部屋から出ないっていうことを徹底してくださいと。で、縛り付けることはね、法律的とかにはできないから、出たいなら出てもいいけど、あなたがもしコロナに感染して、菌を運んできて、あなたの奥さんがコロナになったら、もう彼女は必ずすぐ死にますよと言われました。So, I went back to the room and told everyone about it, and I told her mom, and we had to decide what to do. で、病室に帰って彼女の母親にそれとかも伝えて、で、どうするかということになりました。And at this point, my wife could answer questions, but she couldn't really talk in sentences. で、この段階で私の妻は質問に答えることは結構できてたんですけど、文章を言うことはもう厳しかったです。で、今でも印象に残っていることがあって、and there are some things I remember clearly. So when the morning came, I told her that I loved her, and when I told her that I loved her, she was grinning and she was smiling, and I thought it was really cute. で、そうですね、朝になって話せなかったんですけど、僕が彼女に英語で、ね、I love you とか言っていたら、彼女がすごい、ニヤニヤしてたんですよね。ニコニコというよりもなんかニヤニヤという表現が近いかなと私勝手に思ってるんですけど、すごく可愛かったなっていうのを覚えてます。Okay?
で、どうするかってことになって、で、ナースコールがなくてレジデンス入れないということだったんですけど、レジデンスに入ったら、自己責任で面会はできるということだったので、だったら、もうレジデンスに行こうかなという話になりました。And so we declined to receive the resident service because there was no nursing call button. But when you live in the resident rooms, you could actually have people come over and everything will be, you have to be responsible for everything that happens, but you could still have people come and visit. So we talked about it and we decided to take the offer to go to the resident rooms because we wanted my wife's mother to be with her, and our clients, they were very helpful, and I didn't think I could handle everything by myself. And so we decided to take the offer. で、レジデンスを、受けることにしました。で、そうですね、妻の母もそしたら一緒にいることができるし、で、私たちのクライアントの方ですごく、介護のエキスパートの方とかもいたので、私一人だとちょっと心細いなということもあり、レジデンスにして、もう、そして殺菌とかを徹底するということで、彼女の母と一緒に最後まで入れるようにしたいと思って、レジデンスの方に移ることにしました。で、それが金曜日だったんですけど、まあ、とりあえず、日中は、みんなまだその時、コロナ陰性だったんで、とりあえず部屋から誰も出ないっていうのをその日、もうすでに部屋の中にいたので徹底して、で、夜に一度また、近くのホテルとかに行って、で、次の日の朝にレジデンスに動くということになりました。で、本当はその日からもうレジデンス入りたかったんですけど、やっぱり一度断ってしまったので、部屋の準備ができてないから、次の日の朝しますということになりました。So we decided to take the offer, but we couldn't move that day because we declined the offer once, and they didn't have the room ready, and they couldn't have the room ready. So they told us that it's going to be tomorrow morning, which is Saturday. Okay. And Friday night, on Friday, since everyone was already in the room, everybody just stayed inside, didn't make any contact, and they went out at nighttime when no one was around and decided to come back in the morning on Saturday. で、皆さん、その日はもう部屋から出ないということを徹底して、夜の誰もいない時に、また近くのホテルとかに行って、土曜日の朝戻ってくるということになりました。And Saturday night, so it was getting more and more difficult for my wife to talk. But this day, actually, I kept singing to her. I was singing a lot of worship songs and praise songs about God and songs about Jesus. And I read the Bible with her. And amazing thing was she was not in pain. I can't say she wasn't in pain, but she didn't express it compared to the night before, because the night before she was always telling me that she was in pain and it was difficult for her to breathe, and she pushed the nurse call button many times. But Friday night, as I was singing worship songs to praise God and thank Jesus and reading the Bible, she was at peace, and I believe that was one of the miracles. And as I was reading some of the passages from the Bible, she was actually crying. Her tears were coming down, and it was very interesting because she wasn't bawling, but like once in a while, a teardrop will come down from her from her eye, and she would wipe it. So she couldn't talk much, but she was able to understand what I was telling her, and I enjoyed every moment I spent with her.
で、その日の夜、私がずっと彼女の抱え込むようにね、後ろから支えていたんですけど、ずっと耳元で、賛美歌を歌ったりとか、神様に、イエス様に感謝する歌を歌ったりとか、で、聖書を読んだりしてたんですけど、前の日はすごくずっと痛いとか、ナースコールをしたりとか、息ができないから一緒にしてとかあったんですけど、この日はそれが実は一回もなくて、で、本当に神様の奇跡だなと思って神様に感謝してます。で、すごく、印象に残ってることの一つが、歌を歌ったり、その賛美歌を歌ったり、聖書を読んでる時に、彼女が時々涙を流してたんですね。で、それがすごく号泣するとかじゃなくて、ところどころで、一つで、涙を流す。で、それを彼女が自分で拭くっていうことをしていて、それもすごく印象的に残ってて、やっぱりそうですね、すごく話すことはできなかったんですけど、私が歌ったり読んだりしていることが全部伝わってるんだなっていうふうに感じて、本当に神様に感謝してます。Okay, and so I was actually holding from behind and singing the songs and reading the Bible. And so I did that all night. で、それをまた一晩中してました。で、So next morning came and they told us that we could move into the resident rooms. So we did. They brought a big bed and put her on the bed and carried her. で、看護師の方とかがすごい何人も来ていただいて、ベッドに乗せて連れて行くということをやりました。で、本当に皆さんすごく大掛かりなね、ベッドとかで大変だったと思うんですけど、病院の方は皆さん本当に親切な方でとても感謝しています。I think it was not easy to carry someone on the bed, but the nurses, everyone was so helpful and they were very kind, and I'm very thankful about that hospital we went to, and I believe that God took us there for a reason too, because if we stayed at the first hospital,they said that they don't allow anyone to meet the patients. So if my wife stayed there, no one could have seen her until her death. で、本当に神様がこの病院に連れて行ってくださったことも奇跡だと思ってるんですけど、一番最初の主治医の病院だったら、もうあそこはコロナが原因でずっと最初から最後までもう今もだと思うんですけど、家族でさえも面会できないという状況で、そこにいたらもう妻がね、本当私にも親にも会えない状態のまま死んでいったということになったと思うので、本当にこれは神様が与えてくれた奇跡だと思ってます。And so when we moved to the resident rooms, there were more miracles. A few days ago, I contacted her close friend, and she happened to be in New Zealand at the time. And as soon as she got the message from me, she told me that she got on the plane. She got a ticket on the next day to come back to Japan. And she came right in time, right before my wife passed away on Saturday.And because we were in the resident rooms, she was able to meet her. で、本当に神様の奇跡はそれからもたくさんあって、まず一つが、彼女がすごく仲良かった、知り合いの私がメールをしたんですけど、ちょうどその時、彼女ニュージーランドにいて、で、状況を伝えたら、もう次の日に飛行機で帰るからって言って、で、彼女が土曜日に、日本に着いたんですけど、ちょうど本当に妻が亡くなる直前で、レジデンスのそのサービスのところに移ったから会うこともできたということもありました。And also, we had some other clients that wanted to come see us, and they were all able to meet her too. And I was blessed to have them too, because many of them were very helpful, and some of them even bought like pajamas and pillows for my wife.And because when we moved to the resident, there was nothing in the room. So they told us that we had to go buy them on our own, but I didn't really have time or
I wasn't really myself, so I couldn't go and buy them, but one of our clients actually got them for us, so I was very thankful. で、レジデンスに入ってから、他のクライアントの方々もいろいろ買ってくださった方がいたりとか、実はそのレジデンスに何も、枕とかもなかったんで、どうしようかなと思っていたら、クライアントの方で買ってくれた方とかいて、で、可愛いパジャマも買ってきてくれて、そういうのも本当に感謝でした。And so that was Saturday, and from Saturday morning, she was able to answer my questions, when I told her that she was greeting. But from the afternoon, after we moved to the residence rooms, she couldn't talk or even say yes or no. But she was still able to, I guess, hear us and understand us, because when the nurses and one of my clients was trying to change her into her pajamas, she actually raised her hand and she bent her knees, so she knew that they were going to change her clothes. で、もうこの頃だと土曜日のお昼ぐらい、そのレジデンスのところに移動してから、もう返事もすごく厳しくなってたんですけど、こちらが言ってることはすごく伝わってたみたいで、パジャマに着替えますよっていう時も、自分で手をベッドから上げたりとか、舌を脱がしやすくするために膝を立てたりとかもしていたので、こっちが言ってることはもう本当に最後までね、聞こえているような感じでした。And so and as people came, she opened her eyes a couple of times, and she was breathing heavily. で、人が何人かお越しいただいて、で、話はできなかったんですけど、本当に気づいているようで、で、呼吸はすごく重かったです。もう母ぜいぜい言ってるような感じがずっと続いてて、はぁはぁっていうような感じがずっと続いている感じでした。And right, so I think she passed away repeatedly, and she was, going back and forth between consciousness and unconsciousness. And right before she passed away, she actually was very conscious. So we were all able to talk to her. で、そうですね、亡くなる息を引き取る直前、彼女がすごいはっきりと目を開いてて、で、最後にみんなで彼女に言いたいことが言えたと思います。And right after we did that, she closed her eyes, and she passed away. She went back to the Lord very peacefully. She was not in pain. で、最後の息を引き取って彼女は天の神の身元に帰りましたけど、もう本当に全然苦しんでなかったことが神様の奇跡の一つだったと思ってます。So I believe that it was God's miracle too. She was not in pain. She was not suffering. At least she didn't seem to be. 本当に私たちは見た目でしか言えないんですけど、苦しんでいるようには見えなくて、で、お医者さんもね、他のがんの方とか苦しんだり嫌がったり死ぬことを嫌がったりして眉間にシワが寄る人がすごく多いと言ってたんですけど、私の妻がすごく安らかな顔だったということを驚いていました。で、私はそれも本当に神様が与えてくれた奇跡だと思ってます。So the doctor said many people who die from cancer, they suffer, and many people, keep saying that they don't want to die, and they have wrinkles between their eyes because they're in so much pain. But my wife wasn't, so the doctor was very surprised, and I believe that was God's miracle too. And there are more miracles after she passed away too. For example,
I had no idea about funerals, how to do it. We were planning not to do it in the beginning, but we decided to do it, and I was able to get a Christian funeral. So that was a miracle, and we'll talk about it in future videos too. で、他にも奇跡たくさんあって、もともとお葬式するつもりじゃなかったんですけど、彼女の意思もあり、ただすることになって、で、葬儀関係も私は本当に何をどうすればいいのか全く分からなかったんですけど、本当に神様の奇跡で知り合いの一人が実は今葬儀屋で働いてるっていうのを聞いて、もうその時たまたまね、僕の友達がその時まで起きてて、で僕が LINE をした時にそろそろ寝ようかなって思って通知をオフにしようとした時に LINE したということで、キリスト教のね、葬儀屋さんに頼むこともできた。で、そういうこともね、感謝でした。で、このことについてはまた今後の動画で、お葬式について、費用だとか何をしなきゃいけないのかとかも、動画にしていきたいと思っているので、そちらも興味のある方はぜひご覧ください。Okay, so thank you for watching. That was the I tried to make it brief, but the brief last report of her last days on Earth. で、短くしようと思ってどんどん長引いてしまっちゃったんですけど、それが結構簡潔な彼女の妻の最後の日々のご報告になります。And like I said, I will make a more organized version in the future, so please refer to them in the future if you wanna listen to the last days, not only the last days, but my wife's fight against cancer. で、今後またそのね、ちゃんとしっかりと作り上げていった彼女のがんとの戦いについての動画を上げていきますので、興味のある方はぜひそちらもご覧ください。Okay, so one thing I learned is that there are many hospitals and there are many services. So I learned that I should check into what kind of services they have, and I want to encourage you to check into the services, because if you pick certain services, you might not be able to see your family even when they're dying. So if that's important for you, you should pick the one that you can meet them. で、そうですね、今回学んだことの一つとしては、やっぱり病院とかによって提供しているサービスとか違いますので、いろいろと吟味していただいて、どれを選ぶかっていう選択をしていただきたいと思います。もう本当に慎重にコロナでは絶対かからないようにしたい、それを徹底しているという病院を選ぶか、そうですね、状況に応じてはコロナの危険を伴ってもいいから会いたいというのであれば、会うことができる病院を選ぶという選択肢をするということも必要だと思います。And I learned that God was always with us. God cares about us. And God loves us. And I'm very thankful for that too. で、学んだことの一つとしては、やっぱり神様が私たちを愛してくださっているということと、神の奇跡を与えてくださる。で、それは本当に人間の考えを超えているもので、一番本当に必要だったものを与えてくださったということも、気づきましたし、やっぱりその死への恐怖がなくなったということが一番大きな感謝です。So the biggest miracle, and biggest one thing the biggest appreciation we have for God is that my wife overcame the fear of death. She conquered death, and that was what we needed the most. Okay, so anyways, I'll make it short this time. So thank you for watching, and if you have any questions or comments, please post them, and please stay tuned for more organized versions of this report on her fight against cancer, and I'll make videos about how the funerals in Japan works too. で、皆さん本当に見ていただいてありがとうございました。質問、コメントあればぜひ残していただいて、で、今後またすごくちゃんと整理したがんとの戦いのご報告を
動画を上げたいと思ってます。で、またお葬式のね、ついて、日本でお葬式上げるには、費用とか、ステップとかどういうことが必要なのかっていうことも上げていきたいと思います。ので、ぜひそちらもご覧ください。Alright, so thank you for watching. I'll see you in the next video. Bye bye. 見てくださってありがとうございました。